Урока юлса килеймӗн. Вӗрентекенсем кӑна мар, ачан ашшӗ-амӑшӗ ҫакна тӳрех халь асӑрхать. Ятран валеҫнӗ вӗренекенӗн пӗрлӗхлӗ картти ку е вӑл ача пӗлӳ ҫӑлкуҫне миҫере ҫитнине те, тухнине те асӑрхать. Эпир ку карточкӑпа ҫиетпӗр те тухса та ҫӳретпӗр. Атте-анне веҫех сӑнаса тӑраҫҫӗ. Уна валли ятарласа телефон ҫинче приложени пур. Хӑш-пӗр чухне манран анне ыйтать, мӗншӗн эп паян сахал ҫинӗ? Миҫе тенкӗлӗх апатланнипе пӗрлех халӑха турттаракан транспортра мӗн чухлӗ укҫа тӑкакланине те тӗшмӗртет ӑслӑ карта. Шкулти тӑнӑҫлӑха тимлекен асамлӑ хапхасемпе пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран хӑрушсӑрлӑх пирки ачан ашшӗ-амӑшӗ пуҫ ватмалла мар. Ку карточкӑпа пире ӗҫ ҫӑмӑлтарах пулать. Вӗсем ачисем хӑйсемех карточкӑпа пыраҫ те ку турнике уҫӑлать те кӗрсе каяҫҫӗ. Тухса кайнӑ чухне тоже карточкӑпа пырса уҫса тухса каяҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарти 5 шкул кӗсье карттипе ӗҫлеме тытӑнать. Вӗсене вулама пултаракан хапхасене тепӗр 4 пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ вырнаҫтарӗ. Ҫитес ҫулах вӗсен йышне тата 27 шкул ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Борис Андреев.